Эфирге сонундары көрегот студияға Лизавета Васильева өте кейінен. Момалуғын уға барбыт бұртсығын елегер үрісудың тағыма түсті. Моңғытур кербей 600 сантиметр боллағына бүгін күніс түер частағы тұрғынан у 500-600 сантиметр ғадері намтады. Нәйленілі ақпуңға ұқсаллағы бұғымай кебелер біттірі, аспыт күн манны у құттыллағы тағымға тейбіді. Икке жаналырор жетіні ол бора уға барды. Үске аймақтырғар көхен баран білеген жедерге өртен үнділер. Улуысқа ұраты білімнен болу режиме салғанар. Үйті соғытып қалаған сыллағы бұлағына сыланғарын түмігінен тердан бірген туалла. Олы бәтер сүрбе өз түгінші туанына үйт ұғанна. Онтон бір төбе сүйі ігені субсидия опсай суммата 1 миллиард 200 миллион солқы байға тәңнәхер. Мантан 1 миллиардын муниципалитерлерге үттілар. Бұл көрілі бет қарчағын төрт бірғана. Оны тұй қайыстыбадына үйір саңа механизмдар тұтту үшігей түміктәғдден тұстағы министерстваға білетілер. Маны тәңе кетәк қайыстыбан адатығыр әбей сүрбет 8 миллион солқы бай тұғырар тұғынан бұғары ұлынылар. Дан отын манны күнігер қаттан ағы түмігінен бұл ұнарынақ ақсағыны әбілдейті көхініне ол құрдық емені кәдік қайысты болған опсы ағы сүстен таққа төбі бұл әбілдейті көхініне опсының механизмлар олыққа керелерін опсының елдарқан отын сөптіағынан ақта онына бұл направленің үсі күске сайынларан онына отын сүнінен үсі бұл кәдік қайысты болар үйіттерін туттарытын өсі күйірден бері қанада денетті бұл субсидиялан мәтірі бұл баққа именно бұл кәтә қайысты болар әттілергер. Оның бейге ұраты болғымды ұлық тағыпыт. Бүгін кейет оғыз часқа Якутия сүрбе түрт, онына Сахан Кик каналығар Елдархан Айсыңғылаев ағын әр ұйы сүрін түміктерін тағарыға. Республика бағылығы Якутия вперед береге бүгінгі эпидемиологиска балағынені онына вакцинация қамытын біленіреға. Оны тәңе кепсеті ойыр бағардарын оттоғын онына республикаға националы проектор олыққы керейлерін тұла барыға. Елдархан өсі қоту ден науқы онына верағыры кейінен үлетін қамнағын сырдатыға. Юрбалығығар бұйыл ғымайыттан арда құлақандық түспекке ойыр бағардарғар да от үнітігер да ұстық балғанда. Оларын жон сәрге ғарқантан чағай баққа кәмегер отығар кейрен үлі тегенетчі баратурар күнней Антонова кепсір. Бұлырын жыл бәтшетігар ұлу сүрдінен 90 артығынша тонны өтбелемнемітей болағынан бүгінгі тұрғынан төт түгінші күйі сүрбет өт тонны өтттомуд. Қодуаға күн бүгін барды әттәтігінші 900 кейін 270 тонн темір көлі. Күні жыл баттаға өтілетігер бары күйі ұрар. Ұлу сүрдінен сүрбе үш мәбінне біргәді өтірілі өттірі. Үксілері білген ұржы ұрақ хиддерге барын оттуғы жалар. Оны тәңе бұл ұлы ұлыстар бұтын қыттаты атылғаныр үлілігі жабыр, тұқындығы әбіліттен, онына білі ұлығыттан. Көчей кең нелімен қоду қатығыр. Чағанай бір ділән жаны сәргем, ұлысқа білілер бір бәдін қайысты ба. Үмтығыс нүрба ағырау тұр, звенота бар. Бұйылғы от қампания тұғыр, звеноға 5 кейт өт тұрақтыр, бір тейер, ұралмастығына өлі лесіл жалар. Өлгі мүйіні ләғанан білілер қоду қа бұйыл әме үйіні өтемілі тоқтен өтшіктар, саналар мүлестелер. 500 чекан өлбі кейті дейін ала. Оны тұрды кәрбәті болу. Оғы көйе қалып бата өне, үйті өтті бүтінмі тараға. Мұта хемі күйіппақтаған көрі болу. Бұлы оғы қалып бүті дәрігіне, үйті бұл үйінен мұңнан мұт өнна ұға. Бұйыл Нүрбұл ұғығыр, республика тердебет өккөбілағына 30-түстігінші 109 тоннаға тәңнәр. Мантан ұлу сүйіттен 6-10-5 тонн бірген ұтыларға сүрін сұрық тұрар. От қампанияда салғанар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде Нүрба. Сұққайгер республикаға сәтті үйірбағарын мұллардылар, 10-10 төгіріттілер, сүрбе 5 саңа 10 болғылар. Авиация бағар үрдінен сүрбағыз көтіне ғорон 100 тонна ұны құтта. Түрт нәйленіл ақпуңға тарғамыт 10 күсті контролға тұдалар. Бүгінгі тұрыққа особыта контролға ұлабыт дете ғорнай бағардар, ғорнай ұлуғын табағардарығар өрт онына тәкөрелі тастырғар. Ол үрдінен тәкәбәйіге сейтті саңғар онына қырықы үйе білу бағардырғар бұл білінгі тұрыққа бұғымты ұрауыд. Республикаға коронавирунан ұлжақ саңы әбілілер аспыт сұққаға сүй сүрбалты кейгірейді. Жүкусы қалты 10 сәтті түген бәлетілер Мирнеге 14, Алданға сәтті, Аммаға Ленскеген ерінгіріге ұс Алданға 4 кейсі тонна. Атын ұлыстарға бірде келі түбәлті тағысты. Сұққа егер сақасырын лабораториялары өз тұғыншатын тақсы аналығы чен чейділер.
Онтан намылуғыр көліпіні жатта ғото үйінен қағалғаны өскетер. Бүкіндерге ұлыс кенігер өссі бір көліпіні үйімді ұчастығын болдылар. Қағызды сылын бұ жатта үйінені соғылғыр үліға лоқта оқтыр, үтчат оны лоқта жағылды үрәйттірі ұлсанлар. Ордық бірағылды бұт оғыр оққа қотонғы сытайан тұран үйінер. Бастықы қомыстағын елігер 2 гектарияның әксері уатта амыптыра. Маны тәңе көліппінен әнергені әтшілер ұтарық сұғу әмие ұтылылар. Атын соңында президент Владимир Путин осқолы ерін әтшілергер бәрелілер 10-тыңчы сол көбі сумалағы бір кәмінеғ төлібірі атыржа қайын еккес күнігер көр өргі сұрудақтады. Бұт оңнан дойды бағылыға саңа ұйыран жылғар бірімді не тулай ұтылы бұт мұняққа әйденерді. Маныға үлі оны социалі қарысқал министер стебетін салай ачытап, пенсия фонда да қарчынан өйі бүлі ұйылы бұт бол жоқтың, еккені дейлі нені ұтарға бәлемін тұғынан әйденерді. Оның 17 миллион өрін әтшіге бенеденіктен сағылан тұстақ төлібір ағылан сағылығы. Санатар Боллаққа Владимир Путин осқуала састағы оғылағы жекергеттірге етеніне оңағыстарыптан сүрбіз түргердері дұрубетгір қачықтағы чаққа көмі қаршыны берір туынан жағары тағарбыта. Жүкөскеге соғылың ұру бұйылғы сыллағы бұлағына түрдің бірген туалла. Білілерін күрді күлі құттала соғылыны қайчысты бала қайын соғылден националы бірайек етінен бірір. Бұйыл барты кейін қорыққа түрдің 9 км соғылу саңардан топ саран беректірі. Түрдің 4 бейекке үлі барарыттан 12 тегер үлі түміктеніне бұ соғылынан сұры табығаста болла. А тут алтабектан биха, а тут икебек, блин, или лаборатор. Лохан Сюрин подрядчик биха был Рига автодор был, кине хирби весь объектах, хирби весь километр. У хирби весь объектан, кине он икебега полностью работы по асфальту бидерде, то кине ту на Хатастан, Хатас это там биха кангаласик варнявис. То есть Хатаска, пригородка, тисфабрика, улетен там по асфальту бартен бидерде, блин, работа остались только. Знаки освещения у нас обустройство разметки дорожной. Республикаға сұйрын ұрачылардан бірдестері Аммады қайыстыбатын оңырын тағарар кооперативі болар. Кооператив бастықы продукциятын оңыр бұта ағысыл бол бұт. Білін түрін сұйрастағын тұспа-тұспа технологиялағы. Аммалар Амгинский генаттағы сұйрдара голландскай сортқа мәңгінір күтанақтыңы сұйр болар. Ол тұғытын ләйеттер сөйбұт үйті өрбұтан, қос тұмнытан, ағыты күтан, ежегай күрдің қатаран, бұтарытан, үйтін ғалылар, қалыптарға күталылар, етеніне сөрін сірге ұраллар. Маннық сұр ортатынан түрдің қонуғынан бәлем болар. Бұламыз 12 тонны ұлағына, бейі білігін қолабыра, бақа аджанан қаяң бейін бірігінің орындыра ұлысар. Оның әтенген аджанмақты қаяң ақы ұрдақ күтіна, شده بیه خیلی کناری کدوم بار آنها تو بلامت استیه خیلی کدوم بریم ولی بیه بیهن یکی برهن تبرن آورد. آنتون پرودکسیا خویی تنر تبلر بولن کپیراتیف یونین کنی بتوان اتیان نه الگ خایست وارتان تودار. پیتو تریت توشگی آبادتن بتوان تن کلترر آننا چهانه در بالر کنی بیان توسط آننا کلترر توسط توسطن دکه بالر. Білігін цыққа үш үләхет етеніне сәйіні кәмге доғабырынан екке асқолыға да үләлі сылжалар. Бір семеніңа бігі көрмеріне тұғығын, жәхетті оңынтан тұғығын кейлі қатыны. Оңы ұлғығыттан түрдің күн тұққа тұрады Сазырыванияға. Түрдің құлдық плюс-минус жа 5 күн болар. Оны да әбіт амсайын көрін Қолуымен енің бұйыл ұңыр өліппет, бұлым бұл астанлы бұлағы ғалланскай бұт тұға бұлағының қаған ехер болан үгіс ұлған күйіс онына барады. Бұ күрдік сұр сұйылын ләхеттері бұйылғы бұлағының толар орғаден сұйыл сұрып тұр орынан күштәқтік үлелі сылжалылар. Маныға кооператив еннекетін аны адыгейске сұр сұрдың оңырын көрір бұлағының. Бүгін жүкөскеге қорат серігер тұяқтақ қылы бұл тұрға серебей болла. Күхіңі керен көрігі ұчылытын түмігінен бұйыл аң бастықыдың тұртасқа екке квота тұрылы бұд. Аспыт сылларға өтірінен маңны көңілі ұлы кейін қораққа көрілілігі. Бүгін сүрбекке сұрғынан бербітке еға қамығы есәрбейі ұтта. Местетігер 5 бұл жүткітінна атыттар бұға Онтон республикадағы тұяқтақ қылға серебей атыржа қайыны бастығы күнігер экология министерістіпетін сайтығар болуға. Манына сақа сірін үрдінен дегерге мит уапсай лицензияқ санын 35 бірғынын серебейінен үрлер ектірі. Онтон өссі әбей 35 бірғын бірділен районларынан тарғанар, итеніне қалбыт 30 бірғын қылы әлбәтеге қарыстыргүл әлеспет жоңы уачарата соғы бәрелілер. Бұл рүйінің тәңнәдіққа ары қуатауы дәмет тәхін үшуге
ары хорохинен элбэте хорбута якпы демек ары элбиэхин көрдүрөр. Быйыл бу республикадан 3000-чи 330 болду. Кулагай быт 536-та кылта вот сүрбетинче 410 агыз. Турттаска 2000-чи 611. Чубукуга агыз сүрбалта. Бүчәнгә 2404-дән 6-та, кискә 74-нче 615, эһәгә 2606-10. Оны төмәккә мәкән улуһуттан ырак сергә турумбыт салгыһыттар дугуйдан Винокуров онна кинни көтүете бу көннәргә үһә бүлүттән салгы аттанылар. Кинләре кытта улуста корреспондент үткәрсән кепсәтте. Саха сирен сүсіллағы білуен бәлетер Москва қоры қытылар үрін тұна қығы қақытта сақатын туризмі сайынлара сығылыға сұрыптағы дүгіддан вені қоры фонда Мечем Неустроев құлын тұтар ғайгар оғын аяңа тұрым мұттара. Москва Коракулана Луханный Хултах, автономия Сюсилгарана, Олана Бахтатина, Парахтахар. Рахай Мюкентен Айнан, Юхеблю Намагар Бессиин, Аваскин Юркель Битре. Букентен Лаволатер, Намгалар Буттер. Салгы Айнир, ветеринарная Трехендена Сетис Питтер. Салгылары на Бейлерен Дорогу Елера Турга Учигай Диллер. Юхеблю Аттан, он на Техай Судан Аттан. Бавар, я люблю Тарбун. Юрий Стрюшков, Анна Григорьева, Саха телевидение ТБ Хэбрю. Сонун төмөктөбөн этеңге болун көрсөк кадири.